Dai ni hpyi ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 29 kaw na 39 hta na rai nga ai. Shi sit sa nna, dai jan a lata hpe jum let, shi hpe sharawt dat wu ai. Shaloi hkum kahtet ai kawp mat nna, shi shanhte hpe hkap daw wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi e, Madu Yesu a hpang hkan ai kasa ni gaw, Simun a kani hkali machyi taw nga ai hpe mu ma yang, shanhte Yesu hpe sa tsun dan mu ai. Shaloi Yesu gaw sit sa wa nna, shi a lata hpe jum let sharawt wu ai. Shaloi hkali mung kawp mat nna, mai mat ai hte shanhte hpe galaw daw mu ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte ni kalang lang kyu hpyi tim n lu ai nga chye tsun ga ai. Hpyi shagu n lu ai mung, anhte ni myit yu, sumru yu hpa rai nga ga ai n rai a ni? Kasa ni gaw Simun a kani a matu, shanhte Madu Yesu kaw sa tsun dan ya ai majaw, Madu Yesu sa wa nna shamai ya ai re. Tinang hkrai hpyi yang n lu ai rai yang e, nu Maria kaw karum hpyi ra ai, bai san pra ai masha ni kaw karum hpyi ra ai lam, anhte hpe ndai chyum mungga hku nna madi madun ya nga ai. Akyu hpyi ai ngu ai shaloi e, ap nawng daw jau ai, lusha kam nna kyu hpyi ai lam ni gaw, Karai Kasang ra sharawng dik ai kyu hpyi ai lam nan mung rai nga ai. Shing rai, kasa ni anhte hpe sharin ya sai hte maren, kyu hpyi ai shaloi e, ap nawng daw jau ai lam ni, nu Maria hte san pra ai ni kaw karum hpyi let, shi Madu Karai Kasang kaw kyu hpyi sit shang sa nga ga law.